Itulah isyarat bagi mereka, kata orang-orang arifin, mereka tidak bisa melihat min haitsu dzatihi la yusafu biwujudi ma'allah ta'ala. Qala ba'dal arifin abil muhaqqiqin ay yasyhadu ghairallah. Itu disebabkan dikarenakan kalian, mereka-mereka kebanyakan hanya melihat segala sesuatu itu adalah benda semata, tidak ada campur adanya kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga engkau tidak bisa melihat kekuasaan Allah itu ada di kehidupanmu. Kita buatkan. Untuk itu kita perlu tahu, melihat kekuasaan Allah itu di mana. Ini Syekh Ibnu Athaillah ini berbicara, mengisahkan aja sidin. Nang kaya apa melihatnya kada dikisahkan sidin nah. Bib, kaya apa, Bib, dibongkar kah kada nih? Dibongkar aja, Bib lah. Nah, dibongkar aja, jar Habib. Ya kalo, Guru Channel, habis dah kisah sidin nih. Ujar sidin, itulah kenyataan orang awam. Nah, orang awam. Dzakara adillah tadullu ala annahu la yanbaghi ayyuhtajabu bitilkal akwan, karena ihtijabi biha innama huwa lil awam. Itulah yang terjadi bagi orang awam, seringkali tidak melihat petunjuk-petunjuk tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selama ini beragama ke mana? Sudah 10 tahun, 20 tahun, 40, 50 tahun sudah beragama, tidak pernah jua kekuasaan Allah itu yang mana? Pada diri kita. Pada diri kita. Kenapa Anda mencari sesuap nasi? Kenapa Anda berebut tentang rezeki Allah di dunia ini? Ternyata karena perut kita bisa lapar. Siapa yang menentukan lapar itu? Ya, siapa yang menentukan lapar? Ya. Tidak, tidak. Kecuali Allah yang menentukan manusia itu bisa lapar. Semua hewan bisa lapar. Tidak ada yang tidak bisa lapar. Dinding pun bisa lapar. Makanya minta cat rajin bila pina kubas. Ya kalo, Bib lah. Nah, handak bahanyar, Bib lah. Nah, baju bisa lusuh. Gigi pang. Kaya apa, Hos? Nah, lalu ai datang ke tukang tambal gigi, tambalakan gigi jar. Siapa yang mengatur itu? Yang menentukan kadar waktu pada tubuh seseorang. Itulah kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak bisa dibuat oleh manusia seorang jua pun. Pernah melihat nyamuk kalo? Cuh, ai pintarnya nyamuk nih. Kadang bapijim aku pura-pura guring. Kada jua datang. Mati lampu, mati lampu. Ngeng, jar lampu. Kikira suaranya di sini tapak kaya apa. Bangun kadada jua anunya. Nyamuknya mati. Ah, nyamuknya masih aja ada lagi. Siapa yang menentukan kodrat nyamuk itu bisa menghindar ketika kita tapak? Siapa kok? Subhanallah. Itulah kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala di sekeliling kita. Ketika mata kita memandang, dapat memandang, kudrat siapa ini? Kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berjalan, kita bisa tertawa, tersenyum, bergerak kita. Kudrat siapa ini? Qahrihi. Inilah kekuasaan Allah pada diri kita yang sudah diadakan Tuhan. Kenapa kita tidak juga bisa melihat kudrat Allah itu pada diri kita? Nah, orang-orang ahli arifin, aulia Allah, mereka itu asik masuk melihat kekuasaan kudrat Allah pada dirinya dan sekelilingnya.